Pi ke pini dolo penap avelo. Mane arleng kethe nangmanlo penap ke laso arleng kethe nangrempo. Sitame ilitum akhei ke lake ningkan pho kali. Ilitum pirthe sining ruret tik ke laso akhei vir nangne. Laso akhei atum ta kedo emethang alongri thirklong nangji, lahenlo APHLC akemang ke. Ta kaprek Congress a-party punon, BJP a-party punon. Pini alanglitum ke khei le kethe kali, party si kethe pajoine bang kapinkhat aling kekroidun ilitum theklonglo. Pini Kheroni along, Sarthe Phangcho along le chiring koi ra isi. Non alangli aso anta benglap laso along le kachehang Bihari atum cherai pidet ta pini council atum langdun chok. Alangli sai jokje Guwahati High Court along ta case pidamlo. Ta haladak pen ta case ta nanghaidetlo je ladak Karbi Anglong party le kethe kali, dhorom le kethe kali. Lasi ilitum Sonsuri a-party a-politics le klemdun sitame aphrangsi abangke ilitum akhei aphan chinghon thek nangselang. Ilitum alongri chinghon thek nangselang. An mati ke nangli arleng kethe le man sitame nangliphan rat akero avedetji. Politics kepathu ke ningkan pho pen batai isi arleng kethe man le man sitame ningkan pho detji. Tame ilitum Karbi akhei isi akhei pulo tangte ningkan pho aphan kali kedi. Pirthe ruret tik, longle ruret tik, sining ruret tik ke Karbi akhei ta bang akhei ason dusung thip nangji pulo tangte aphrangsi ke khei aphan si chematha nangpo. Non ilitum langdam ma, BJP atum cheparo kalo. Non ke council along longle a-tax, kaprek kaprek a-tax ta dak ke kuti kuti si tangka council along nangkele. Lasi non council ke kechari atum thekpiklo, kechari mepiklo pusi alanglitum cheparo ka. Ta langdam nangdon atum. Patumi het jonglang. Neli mehai atum amethang along le kachihut hem bhiti kachethok kipu. Council atum aphan tax kipina. Ili methang along le, ili methang apota dokok ta, halaso along le kachihut dam ta council aphan tax kipina. Pini arphek akhiti atum aphan, arphek asai kachotiki atum aphan, rat atum arphek anam nom longle. Rat atum arphek asai kachotiki arat atum pini arphek kachojor apor ahut pini an anam adam keso pen jor longle. Pilo ba council atum si lakh lakh a-tax hala kenam amohor dar atum aphan. Ilitum rat atum along koson adam keso pen nangkenampo. Tangte rat aphan kachedek kali ma la. Pini methang along le kachihut anta me tax pina. Pini sai kachotiki arat atum ta council aphan tax pina. Ta keklem kedam apor ahut rat aphan rapdunde. Kecho apor ahut ke alanglitum council atum tax nangdun. Matha unji ma ante ilitum. Kosonsi council along lakh lakh atangka leledetpo. Rat along pensi ani bang nangkangsok. Rat aphan kepasulok akejoi ke akam pipe. Pini Congress ai atum ta laso lo. Pini party kepathe ajoine Karbi Anglong along Sixth Schedule ajakong dokok ta. Pini Assam sorkar atum Himanta Biswa Sarma kapenkhat aling kekroidun ajoine pini voreng avarsai ta chipi un-e. EM CEM atum council along lang kedung asakuri, hem karbok asakuri, kopine hem kangkir asakuri asomar anta me pini council arideng ave. Ha Guwahati dam nangji. Pini khei aphan kachemathathe ajoine. Non ako isi akesung thetan dopo don atum. Lake ilitum laso akesung pen kejok pune non ateng pulo tangte. Non Education Act la pining ningkan isi lo. Kopilo lake CUET, mane international pensi lake exam patokji. Nangli osomar jongsi higher secondary pass detlo pulo tangte hala degree angdeng kecharli dunlongji aphan ke la CUET pu. Mane Common University Entrance Test. Halaso a-exam jongsi pass dunde pulo tangte nangli osomar atum ke BA, MA a-admission longdunde. Non, pining ningkan isi lo, moning pen ke laso a-act nangkelutpo. Pulo tangte ilitum akhei, ilitum asobar ke BA MA pass un-elo. Athe international a-question si vangji. Kitap along pen kali. Pen haladak, halaso exam kipidunji aphan computer berthek nangji. Tangte ilitum asomar aphan computer abang ko-ansi pacharlilo. Ilitum computer kepacharliji kali, lo college kepadunji, high school, matric kepadunji, kepatokdunji akhorsa ta ilitum longpi un-e. Kali ma kalang? Tangte komatlo la nangpaduk? Komatlo laso anangdeng ilitum aphan nangpaduk lake, ningkan 72 arleng kethe kecho atum henlo. Ilitum rat aphan nangpaduk. Tangte non apor, non pirthe kachikirla apor. Non pirthe kachikirla apor ilitum asomar halaso angdeng undunji ma? Laso aron nangkebi ke mesenlo. Ase so pirthe ke, kethe kachitingbai. Kethe kachitingbai apot mesenlo lake. Sitame ilitum akhei ke laso angdeng le dun un-edet pi apot chohelo. Non nangli somar, neli somar atum BA MA pass un-elo. Konat pen lo admission kelongpo? Laso exam jongsi pass pe pulo tangte. Athe halaso exam kipi ke ba international la India along kali. Pirthe angkan kethek kethek atum si question pavangji, halaso aporikha si tokdun nangji ili somar aphan. Lata computer berdun thek nangji. Te pass un selam ma? Higher secondary pass chot pu lake. Mo pijo pijo ke ilitum akhei atum ke BA MA ke pass abang avelo. Dak ke dak pilo nangkemanji ke. Officer areng an ke bang cherai lapo. Ilitum ke hem karkok asakuri si longdun chot pu. Officer an bang nangkangton nangkangthik laso si ilitum ke inghordun nangpo. Lapu-an akesung nanglitanglo. Ta ilitum akhei ke pini arni an tame kachesong lo ba. Komane alongle nangthi-ok ta rat si kachesong. Komane aphan nangpathilo ta rat si kachesong. Komane aso angjir aphan mek langno, no langno nangklempidet ta ilitum rat atum si kachesong. Ili somar aphan hula anangdeng kepacharlidun longji ke chethan un-e pila. Kachesong, kachesong, kachesong. Pini bang bang asomar ke chiklo longso along kedam. Ho pirthe ason ason ketarli bang deng kepacharlidun. La-an avarsai long-elo bang akhei ke. Ta ilitum asomar atum aphan ke la-an asai kepalidunji ke aphi alam lo, helopik alam lo. Ilitum ke non anta ili longri, ili longpat tame thirthela. Pini Meghalaya ahavar, Meghalaya ahavar kedodun a-Karbi atum, haladak kedai a-Karbi kedodun atum, jirlo phirlo kecho kecho na anta me alanglitum kereng mesen ave. Hodai ma nangkarphlung, hodai ma longle pherang nangkethi, hodai ma nangkethe nangkethe, nangkechok nangkethe. Pini ilitum kejok kunalo. Jok un-e. Non ilitum lahei akesung ke lake kachepatar, kacheleng apor kalilo. Don atum. Non BJP jongsi non epong Bharat adet along nangkachari longlo pulotangte, kopilo kemanpo? Kopilo kemanpo? Non la Bharat adet a-constitution, songbidhan aron ke lake angton pensi larlapo. Ilitum areng kelok atum aphan India adet pen aphrungdet pen, ladak India along khei krehini atum aphan jakong kipi. Halaso ajakong ilitum Karbi mate Inglong arat atum aphan tame Sixth Schedule nangpilo. Halaso Sixth Schedule along ke nangtum ke khei aso, nangtum ke Inglong aso atum po kaporhi ta thekthe, pen khei aso nangtum ke armu ta kobo, keduk kelak saide po nangtum aphan ke nangraipipo ladak Sixth Schedule pensi. Kaprek keplang kephi khei atum ke nanglitum alongle pherang nangthidun longlelo, nanglitum ajakong nanghangdun longlelo, ladak ke nanglitum cherai vet noi pusi ilitum aphan nangkepi hala constitution along ke. Ta non ipo BJP atum jongsi nanghaidetlo pulotangte lahei aron anta pavelappo. Accha, ilitum non Delhi ke keningje alam mane atum ke kepachobai pu tahai. Kedamtang tame nelitum ningjepiklo. BJP jongsi nanghaibomlo pulo tangte ilitum sungvekpo pu. Non angdeng nangklanglo apotsi. Ram Mandir kangpu amen pen, Ram Mandir kangpu amen pen arnisi Bharat adet along ok han pajor longle, bonla. Kali ma kalang? Theklonglo di lake, pachubai kello ke di. Non ephong jongsi BJP ako sorkar nangkedolo pulo tangte, India adet along ke marat mareng api pathi longle pu a-act nangpinchong. Chiklo jongthom biphak vo pathi longle pulo tangte ilitum kechorkli a-Karbi atum sungsedetji ma? Sungsedetji ma? Athe halaso api aphak kepathi jongsi nangthekdunlok pulo tangte Animal Protection a-act pensi ilitum aphan ke jail nangthappo. Komatlo aphrangsi jail kedam ke rong agaonbura. Lapen ako ilitum J.I. Kathar ningjelo non. Non la BJP atum ako isi a-act bonai thu-etlo, laso ke nangpatami. Ilitum Karbi atum ke biphak ro thap ke di. Laso nangpatarli atum a-committee seng-etlo non BJP atum. La Karbi atum biphak pen arnam pu amen pen kethap ta beret ahok kali ma kalang ma, laso nangpatarli dunji a-committee non BJP atum seng-etlo. Ilitum sungsedetji ma? Pini chojun, chojun karkli longle ilitum bi pulote vo phak nangpiji, hor nangpiji di. Ba pini Rongker pusitame ilitum vo biphak kenangpi ta do di. Te halaso ke halaso committee atum kenangdun to, laso aron ke nangtum chokche pupo ilitum aphan nangparti longlelo. Non laso nangpatarli pu a-committee ta seng-etlo. Lapusonsi BJP atum akemang ke lake dot kalilo, lake har areng kelok ahut pensi kemang, mo arnisi ke Bharat adet along ke isivet anim si do nangji, isivet alam aki si do nangji. Lasi pacholom ta ilitum aphan ke Devanagari akhor si nangpentot. Mane Roman script ke chepaprai noi, me chethor noi pusi ilitum aphan nangpinkhat. Nangpinkhat bomlo don atum. Jongsi la UCC nangpapass lo pulo tangte, ilitum Karbi atum adam asar pu chetong longlelo. Adam asar pu chetong longlelo, ilitum ta pondit jiri nangpo. Pondit jirisi, ilong bang amondir alongsi, hala hum thorsi, hala daksi ilitum asomar ba ilitum pangri pangdon ta beklem nangkokpo. Lasi dak, laso aron, laso aron langno, nangkelelo pulo tangte ilitum si karkli a-Karbi atum non, mate hala Christian along kedo a-Karbi atum non, ilitum sungvekpo. Pen hini alathe, jongsi laso aron nangkepass lo pulo tangte, nangli Karbi pusitame, inglong aso pusitame, Christian aron kiriman atum ke, pini pen ke nangli inglong aso kalilo nangkehokpo. Hala alangtum abang ke minority pu a-caste si irpo. Tangte, ilitum Karbi atum ilitum chelangdam sena. Puso suang bong ta nim kirim kaprek kaprek do di. Asopo jongsi sekarkli abang pulo tangte apo ke Christian tahai. Kali ma kalang? Pini apo jongsi sekarkli abang pulo tangte, hala asopo abang ke Christian tahai. Tangte, laso aron nangkepass lo pulo tangte, pini apo abang ke inglong aso lo, asopo abang ke inglong aso kalilo. Hala ke minority pedak pe. Ba apo jongsi Christian, asopo ke sekarkli abang pulo tangte apo ke inglong aso kalilo. Asopo abang ke inglong aso lo. Mane, ilitum puso suang bong ta kur nangthak. Anke kethom alam. Ilitum Karbi atum ke kur senem kudo. Ilitum ke Inghi son thomkep, kopine Tungjang son thomkep pu Karbi kurpho angbong do di. La Karbi kurpho angbong, ejang te ejang, Rongpi, Ronghang, Hanse, Tisso, ba Bongrung, la-an ke chepangri chepangdon longlelo. Son na thak se ulai, kaprek kurphli atum ta lason lo. Ta laso aron nangkepass lo pulo tangte, nangli Rongpi pen Ronghang, aso angjir ta chepachor longlo. Nangli Ronghang pen Ronghang ta chepachor longlo. Nangli pu, ili punu asopi, ba ili punu asopo aphan le, neli sopi dodam tame a-case avelo. Lapuson arong langno ilitum kroi nangjima? Kroi nangjima do ilitum? Laso arong langno jongsi ilitum pavir nangji, khang nangji pulotangte, kangton kangthi pen ka un-e. Chirno, hele kaman pen ta un-e. Ilitum ke-unji ke Bharat adet along ke la ili munjong lo. Election. La election apor ahut vote kipi pen keparem helo ilitum ke kachedang binong. Lasi lahei arong ilitum akhei vir nangji pulotangte BJP aphan vote pilam nang. Ako lahei arong ilitum Karbi akhei ta mo pirthe ruretik sining ruretik ke laso arong laso Karbi atum elam eki ining roko patoya nangji pulotangte BJP aphan vote pi nangpo. O BJP aphan vote pipedet nangpo. Mo pen ta lasi pulo ke, ikhei kong kethe ma party si kethe. Jongsi party si kethe la pulotangte BJP aphan vote pithu nang rat atum. Jongsi ikhei kethe la pulotangte BJP aphan vote pi nangnelo. Lasi kejutsi alam neli ningje kangpo. Non iphong election ke tangka lapen aron alam angbongsi chedanpo. Nang kachedanji ta J.I. Kathar lapen Amarsing Tisso. BJP lapen APHLC asongsi chedanpo, Congress atum ta nangchedan nangnelo, ASDC atum aphan ke lake chethan ta nangnelo. Latum ke dalal si klem longlo. Non election kepathurdun ta Tuliram Ronghang si kuti isi kipi jotjol bepha. Tuliram Ronghang kopima kapinkhat si keklem. Congress ai ta lata a medicine kelam tanglo. Joyram Engleng ningkan 15 Congress ai ahut jakong longdet ke thang klem thekthe. MLA ningkan 5 chodet ke thang klem thekthe. Non klem thekthe. Ningkan 20 lo. Ilitum a-J.I. Kathar aphan ningkan 20 nangne, ningkan 5 jakong pisi nang. Non amatsi hemprek longji lapen laiwa kesung alangli parliament along nangkedam. Batai isi, batai isi akai J.I. Kathar aphan rat atum vote pi pen pahai senang to. Lam keningje nai dopik lang mane kosonlo ning kipung athe non ephrang ke ilitum ke ingsu saide lo kevang. Non neli somar ta sirkep, nerkep, lason porhi bomlo. Tangte mo halaso angdeng ke neli somar aphan ta BA, MA, neli pacharlidun un-elo. Konat lo neli computer ke pacharli akhoros. Non government a-school kechetoidun master atum aphan sai pachiklem longle, kopipi a-in charge ne kita, ilitum government a-school chetoidunde, esomar thek nangji pajoine ilitum chongdak chot ta private school si kechetoidun nang. Achiklo aphi kipi un-e, admission apor, exam apor, kitap kenam apor pulotangte ilitum bingnang suang kong chibhong nangji tangka kelong pi thekthe. Lapu-an kesung. Kali ma kalang? Lason nangkepasung ke komat ajoine lo? Karbi Anglong arleng kethe keman atum si nangpasung lo. Kali ma kalang? Pini Karbi Anglong along aningkanvang ta kuti kuti atangka nangkele, pi pusi rat aphan pipedetlo? Pi pusi rat aphan pipedetlo? Pini Joyram Engleng MLA kedo ahut kuti kep atangka alangliphan nangkele. Pini ilitum arat aphan nangpipese Gurja Bangali atum aphansi hem kimpi. Theklong di. Te lason asong japo nangkevan-et ajoine pini ilitum kevir nang. Lasi non neli sopo, neli sopi atum aphan tame neli higher secondary papass unchot angke pu. Athe higher secondary kepass pen lo tangte halaso exam tokdun nangji. Common University Entrance Test pu laso exam pidun nangpo. La jongsi pass un-e pulo tangte, BA kacharliji aphan, MA kacharliji aphan admission longdundetlo ilitum asomar atum. Pining last lo, moning pen ke laso aro nangkelelo. Ilitum aphan kesung angdeng nangle-etlo. Tangte, ilitum arideng tangka avepin. Kepa ilitum asomar aphan kepathekji aphan, ilitum along khidal avepin. Kosonlo kachotoi dunpo? Ma nanglitum chotoi dun ma? Un-e kali. Lasi det longri kechari atum, methang alongri methang akhei aphan kachinghon thek asong japo asong japi atum aphansi ilitum jakong pinai. Lasi non BJP atum kachingvai-etlo. Arong pinsi tangka nangpaleji. Idon along 5000 latum keronji. Non election ahut. Latum non nanglitum arong jongsi lake electoral list lo. Lake electoral list lo. Nanglitum arong jongsi voter aphai jongsi lapu-an a-page dokok pulo tangte ladak nanglitum arong along BJP keklem atum do pulo tangte banghini alongsi tangka nanglipo, banghini a-leader alongsi. Nanglitum arong jongsi dak voter kedo bang 300 dokok pulo tangte, idon along 5000 pulo tangte, ko-anlo bang 300 pulo tangte, 1.5 lakh. Lakh isi ra suri phongkep atangka hala banghini arideng si nanglipo, halatumsi adon tin 5000 nangron. Tangte konat atangka lo? Nanglitum arong ta lakh ni atangka, nelitum arong ta lakh ni atangka. Tangte la Karbi Anglong lo rong ko-an dopo di? Ko-an atangka lo kedampo? Konat atangka lo? Amarsing Tisso lapen Tuliram Ronghang ahem asok puru kachejor pen laso atangka nangkeronji kali don atum. Ilitum atangka si nangpanahokpo lake. Konat atangka lo? Pini hala Nagaland kedai chiri 800 along le solar project atum aphan chojor tanglo. Pini Langlokso along Sainik School pamen pen chiri 500 chojor tanglo. Pini ho Kaziranga along Himanta Biswa Sarma apiso aphan chiri 1000 along le nangchor tanglo. Hala atangka pensi pini election nangkepathulo. Lapen aklong phli atovar nelitum Silchar pen ha Buragongmai tok atovar anam non anta nelitum sikai sira chilonglelang. Neli longle ta longni pondak. Pini hemso block pen kechopi ahem, hem chokimune halaso arat atum block pen kechopi ahem anta 4 lakh tangka sikai sira pipe. La atangka pini Amarsing Tisso, Tuliram Ronghang atumsi panglim laplo. Laso atangka pensi non election nangpathupo. Ilitum athu pensi nangkarnu. মাছৰ তেল লগতে মাছ ভাজে, হয় না? Ok athu pensi ako ok nangkarnu, ilitum athu pensi ilitum aphan nangkarnu.